нас на первое сегодня суп, бульонный куриный бульон с картофелем. А на второе гречка с гуляшом, свиным и грибами. 55 порцый паўнавартаснага гарачага абеду для тых, хто даваў клятву Гіпакрату і працуе сёння з поўнай адданасцю. У бліжэйшыя дні шэф-повар Іван Грынін будзе гатаваць смачную, галоўнае, ад чыстага сэрца ежу для медыкаў Брэсцкай цэнтральнай гарадской бальніцы. Ну, это акцию начал Мясомолпром, концерн, да, при поддержке генерального директора Серкова. Мы приняли совместно с генеральным директором Сергеем Плышенковым решение о том, что в это сложное время и нам сложно, и медикам особенно, потому что они находятся, как говорится, на борьбе с этой всей пандемией. Им надо есть вкусно. Мы хотим такую совместную помощь оказать, ну и почувствовать себя, что мы тоже кому-то нужны, как и они нам. Такая падтрымка для медыкаў, якія амаль не выходзяць за межы бальніцы, вельмі дарэчы. А таму словы падзякі ўсім, хто не застаецца ў баку і адносіцца з разуменнем да іх, што важна і каштоўна. Ды і дапамогі шмат не бывае, асабліва ў няпростай эпідсітуацыі. Хочу выразить отдельную благодарность коллективу Брест Мясомолпрома, его генеральному директору Серкову Михаилу Николаевичу, коллективу, сотрудникам Брест-облнефтепродукта и в лице также их директора Казадоя Василия Петровича, сотрудникам рядом находящегося кафе «Феличита», поварам, водителям, всем, кто доставляет данную продукцию. Огромное человеческое спасибо. Нам очень приятно, что жители нашего города тепло относятся к нам. Это очень важно. Сёння найбуйнейшая медустанова Брэста ў асноўным аказвае дапамогу пацыентам з паталогіямі лёгкіх, у тым ліку і з COVID-19. Ганна Буйкевіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».